Ai saka o achuk tongnai chini bugrarokno sa ang khulumung ma phio. Tini o All Tripura Tiger Force ni wngya president wngwi phainai kendro sorkar bai soi potro khenai tini ro malaimo panda o sabhapati khe phai tongphaio chini Joel Debbarma, mono puila ang hambai ma phaio. Mole tini ni sabhapati bo. Bini loge loge o chief guest wngya chwng nimontro khema bai chini invite bai phai malai phaiha, chwngno sohojogita riha Bromnam RC Ghat ba Ramchandra Ghat ni MLA wngya tao bortomano tongnai chini sir Ranjit Debbarma no ang puila khulumung yaphaio. Tei bini loge loge o tongo ro o, Delhi o thangye agreement wngwi phainai, soi khe phainai, All Tripura Tiger Force ni wngya General Secretary chini Bromnang Rakesh Debbarma ro o tongo. Tei bini loge loge o TUIPC hiye president tao pho tongo tongo. Bini mung khe Motilal Debbarma sir no pho ang khakchangma hambai ma rio. Tei ro dai saka o achuknai no ang jotro mung kuya, jotro phaimai phainai no ang khakchangma hambai ma phai phio. Kau khe bo se chwng je dirgo bosor slai bai choba khe ha. Slai bai choba khe ye Tipra hani Tiprasa rok no phiyok man bo panda o chwng choba khe bai phano. Chini slai ni bising de choba khe ye chwng success khe maya phano. Tao chwng sabajik jibono pherok phai bon pore o jotro anache kunache o tongnai chini Tiprasa rok purbe o chwngno chubai thangnai rok, chini bo e kosto khenai rok, chini mungo jail khlainai rok, onek khe takhu thwi thangnai rok brangni poribar o tongo. Brangno pho chwng chini je agreement o mak mai maithai tong, abo maiye phaikhe brangno pho chwng khoha khonwi phano brangni yakung bai bacha man bo panda o nsinai hinmani karon se tini ro, Ganganagar area ba Jogobondhu o boni khe keha malaimo tei lamsomo panda wngo. Aro jaga o chwng sinangnai ro o onek khe chwngnai, 250 koti bai blumbruk khenai rok phai khe phaiha, 250 koti bai le chini je demand ba chini nahikmung le success wngya hiye onek khe bibinno rajnitik ba bibinno borok chwngno hamya khe nahikye mane wngkha hamya bai chwngno kau sai tongo. Abono no chwng tini srai srai khe samchuo. Takhurok mkhurok, chwng pho 250 koti bai le chini Tripura rajyoni joto aswk o je bemar ba bini tola o klaiye bini sung phaimo, bini bo samung tangmo, aro jaga o 250 koti bai le chini pho success ya, bini pho chini pho abo bai le wngkha santusto ya hinwi chwng ma uansukgo. Mamwi hwnmale chwng slai bai choba khe bai phano din saha le jonogonno chwng samo tongo. Chwng bo wngkung bama baino chini Tipra ha-o Tiprasa rokno bini bwsa bai khe dukho kosto ba buthai suthai rape tep kheye kuno bichar maya tongmo sal ha le bo slaini choba baino chwng chini Tipra hani Tiprasa rokno chini je chwngno siya tongmo chini achukthai bachathai jaga siya tongmo success wngnai hiye chwng din sal ha sa phaimo tongo. Are bo pandano abo wngkha tongmo bo pandano tini se jora twi chwng keha no pho beraiya, bung bwsa, bung mayung, bung nokol, bung BJP, bung CPM, bung Congress, bung ade, abo dima chini tini sapi le mem kroi. Chwng naio thangha, thangha ni sini no bo chini agreement no pho chwng jottoni gore gore o chwng nohari kwnwi rimaya phano je chwng bai pal phai tongnaima, je chwngno loge rinaima, brangno khauham phano brangni nogo thangye chini bo agreement no chiri man bo panda o chwng samung tangwi tongo takhurok mkhurok. Aro jaga o tei keha no sarin chwngmo khe bo se. Tini ro phainai rok, nuk huk samung hubak yakarya, tini bo kok mano khnani phainai rokno, bono ang nono kok chai mchuo. Nangno roni wngthai thangkhe soknai, bibinno rajniti party rok bai, aro le ta thang de, brang le rajniti khe tong se, brang le bwskang khe vote bachanai se, abo dei phano rokno hinmaio. Norok bini kok bai, bini khupang bai, norok bwkhao abo dei ma ta twi de, chwng kokhono rajniti ni ba ya, chwng naio Tiprasa no thangha khe, chwng democratic lama o je chwngno rinai hinai rok, brang no se chwng maruk phenai hiye chini thima salaimani tongo. Amo ya tawo chwngno twi dulai tongnai chini Tipra hao sara ta ADC area o tongthaima bara rok thaha tongmole spono himole chini bubagrani loge o. Are de bubagrani loge tongya, bubagrani bisingtwi no chwng tei waiha slaiya kare pho democratic lama o thangya chwng obo chobano thang khe man bak mana se norokno tini boro o ma ringo. Amo ye chini slai swkang bangma agreement khe tha, spo spo khe tha himole chwng twima mukung banai rok puila chini TMB rok, chini senior rok, borok pho bodi kheno kendro sorkar bai agreement wngkha. Bini pore o ATTF, All Tripura Tribal Force hiya borok pho bodi kheno agreement wngkha. Abo bini pore o state state khe jemon NLFT ni Noyon Basi group hiya borok pho bodi kheno agreement wngkha. Er pore o Subir Debbarma ni bisingtwi bo NLFT ni bisingo agreement wngkha. Kintu brani agreement tongphano brani mami himala abo karjokori wngya himala brang wngkha bodima brang sao brang thingyo wansukmung kwrwi. Tao chini sinai nuknai rok khe wansukha chwng bai jokhone agreement wngkha, kma kmano twiwi agreement wngkha, 250 koti ya, tei bangma agreement tongo. Abono jodi se implement khenai nangkhe, implement kheni thang khe, nungdi angdima jonogon bro, chini satteo, chini uklogo nango. Amo ye, nwng sudu tawai sudi, obo 250 koti rang spai bai ye, khaha khoni mele peke no achuk tongma aboya. Chwng nayo, chini agreement ni singo je implement wngmani bo panao, jodi se sothik babe implement jodi se kheya tong hai khe, chwng ari nogo achuk ye tongya. Nrao bro jotto khai ye chini chobano tractor khe man bo panao chwng abo prostut tongo. Aboni bo se tini yo chwng obo dikhiye jaga jaga o program khiye brukni khunju o chwng kainrio. Sudu abo ya takhurok mukhurok. Tini je chwng wansugwi tongo, bo agreement ni simi mai de maino maya. Nini bwkhao se step wng tong hai khe, nwng o aswk se nwng bichar khe tong hai khe, nwng maya phung mayo. Are bo ya chwng sao, chwng je jagao samung nango, aro jagao norok chwngno loge ma rinai. Abo se chwng sao. Jodi se loge riya ye, bibinno songothon, bibinno party abo hai rok dima rokni kok khnaye norok jodi se achukye tong hai khe norok maya no wngnai. 250 koti rang mekman bo panale ro Gondasora ba Gonganagar charo bo Jogobondhu o chwng Asiram Reang song, MLA Ranjit sir song, chini president Joel Debbarma song, general secretary Songram song phaiya pho chwng abo rangno implement kheye chwng mohalaye tongmaio. Chini hukgra rok khe aboya chwng chini ostro sorkarno yaphaiye ripaimani poreo agreement bai pai pai hwnkhe abo rang bai ang pas tala building kha tongma baile abole chini santusto ya. Chwng naio jotro borok siyoknai nangnai dophano wngthangmani bo pandao samung tamo ba dopha abono abo borokno chwng ma uansuknai, borokno jodi se uansukya hinkhe chini je jonogono commitment rimole abo jotrono hao kwlaiwi thangnai. Abo dikhiye chini hukgrarok uansukya se tini ro jagao bodima malaima lamsamo panda hiya o. Are bole onek din salo ba bwskang thangnai bosoro le, thangnai bosor ya, onek din bosor bosor pore o aboni swkang o chini borok rok bo Gonganagar area o onek ta chini borok thwi paiha. Sboni amolo Bamfront ni amol no bisi ba ugroponthi torporota bisi. Kintu brang abono kuno babe kosei laya. Chwng bai chuktiyo brang phaiya. Mami chwngno buka stamni naio. Arin bo pandano CPM ni amolo abodima agreement no chini hukgrarok phaiya. Tao bortomano BJP haphang, rajyo bo BJP, kendro bo BJP sorkar wngwi thangha. Sorkar monsino tini kendroni minister, Home Minister Amit Shah ji song, tini Pradhan Mantri Narendra Modi ji song chini hukgrarokno ringla haiye bo agreement wngo. Are bo ya norokno bono ma sao, asa kheo chwng thangha hinkhe chini Tiprasa rok pho bisi din le klugwi tongnai ya. Chwng sal hale bo samungno chwng success khemainai hiye chwng ma sao. Sudu abo ya, takhurok bukhurok, tao norokno keha sakhe bo nang chaya phungnai, onek ke bru chaya nai. Kintu chini bo thahamani bisingo, chini je bo tao returnees wngwi phainai rok, malaimo pandao chwngno bibinno kok sai tongo. Mayung alada, bwsani alada, pat pat se wnglai tongo brang, bru silai tongo hiye bing abono kham tamwi nai tongo. Are bo ye chwng sao, chwng mayung sungbai, bwsa bai mayung kokhono alada wngya. Kintu party program o alada wngmaio, ba bibinno jaga o chwng program alada wngmaio, kintu chini naisikmung, chini lama thangha. Kintu brang pho chwngno kaui thangya, chwng pho brangno kaui thangya. Agami dino chwng brang bai khe ek khe kheye chini je bo agreement no twiye kaham khe chwng sara Tripura ni borokno, sara Bharat borso ni borokno sisari man bo pandao chwng chesta khe tongo. Abo chesta khe tongmano bibinno rajniti party rok chwngno hamya hinyo. Brang tale rajniti khe thangkhe chwng chair o achukwi aram khe cha tongmo ma chaya wng thana hin brang krio. Amo ye kehani chathai, kehani nuthaino chwng siya, nini chathaino nwng tini public no, jonogon no je kok kaham kaham sai thamo, je bubagrani je nidesh rimo, abo kok khnaya bektigoto rowo samani khe ang sakno jotoni raja hiye berai tong hai khe le, abo dui mano le chwng jonogon rok accept kheya, bwskango pho sujuk riya, abo se chini nahikmung. Bui bai samung ma tangnai, dophani bai samung ma tangnai, chaya chuya bwlano chwng ma nai khlainai, sudu chanai chunai rang puisa nang bai ma chwng tongya, chini lab kwrwi, chwng abo dui mano pho chwng uansuk thai dorkar. Amo ino chwng jebo first chini agreement no khoho, je kwrwi rokno, gorib rokno poila chwng rigrana hiya chini je uansukmung, chini hukgra rok uansukmung. Are bo ya jara tini phainai rok, nang uansuk maio, nang samaio, pa, 200, 300 jona, 400 jona se, bo Gondasora se, waiha bai ri hwnkhe ba, sara Tripura se, government pho se rimi alo brang khe riminai, chwngno bibinno kok sanai. Kintu, chwng abo ya takhurok bukhurok, chwng norokno tini rok phai phai mi hiya, waiha bai le, je khamsi pemdi khele chwng rimaya, khamsi o karai yongmo se, mairung se joto, maitlang se joto pe, pe yang tongo ne. Koha kone pe ya tong ri o. Semo je abo dino chini pho store store kisti kisti khe se abo di hima implement wngnai. Are mo ya chini saka o hamya sama le klaima se. Hamya sama kok se khnathok o. Kok bui sama kok le khnathok ya. Je samung bui bai tangnai borok ni loge o borok ri phe yang wngwi thango. Kintu aste aste si hwnkhe, kintu bini kok phimano si thang hwnkhe, abo bui tangnaimani loge no borok phaio. Abo dui khe chwng ma uansuknai. Takhurok bukhurok, tei keha norokno samchuo je sar song tma kok sa, sar song chini chwng kok kaham khnanai. Chini paithago chini chief guest, boromnang chwng je invite khe twimo, chini MLA sir, bini phudi se chwng poila kaham A to Z khnalainai. Bini phudi se kaham kaham kok tongnai. Norok o program chwng sapaimani pore pho elomelo tangdi, discipline babe norok khnadi, je program paiya hani, are bo ye jara oro phainai rok, jara bo program no snamnai rokno bo ang hambai ma rio, brang thiyo 12-13 jona moto group tongo, ang tini abo list twi ya tha, brang sini no bo program chao, ro jaga o original duplicate abo keha bo ta salai takhurok bukhurok. Chwng amo ye abo se maksa yo, rok balai ma phokroi, samai yung bo takhok lai di. Are ni ang tei bisi kok lo riya, abo su sayeno ani kok no porisno jotono hambai, jotono thuma hambai.